find the flower. Ganda ng flower. Tinin, nanay, tinin po. Wow. Wow, Tanim. Oh, ganda. Ay, look at this. Look at this. Beautiful flower. Look at that. Wow, woman, it ants egg. Yeah. May hanap ita apa. Meron pa pala dyan. Ayun no, sa loob. May bunga pa. Yes, So, oh no! Lulog. Kukunin mo. pwede hawak to. Pwede. Ito ulo. Tingin. Ang ganda ba? Oo nga. Pwede dito lagay. Lagay. Repeat it in ati. Okay, bye!